räägin teile täna siis kahes kursusest. Üks on siis digiteenused, teine on küberkaitse. Digiteenused siis kõigepealt ja siis küberkaitse. Ja mõlemad on ühte moodi, ehk siis natukene sisust ja siis hakkame lahendama ülesandeid. Sest et ma usun, et iga täiskasvanud inimene oskab ise lugeda kõiki materjali, oskab videosi lihti klõpsata. Ja siis kui te teema hoidab, siis te vaatate. Ja nii palju kui mina siin võin rääkida, et see on äge. Kui te ei taha, siis te niimoodi ei vaata seda. Aga see, kui ma saan teid panna päriselt ülesandeid läbi tegema ja sellest elamus saama, mida lapsed tegelikult tunnis saavad, see on juba teine asi. Ja pluss veel see, et kuna need mõlemad kursused on ka üles ehitatud sellise probleemi lahenduse peale, siis te näete kohe ära, kus ka lastel murekohad tekib, sest teil tekivad tavaliselt endal kaasarvased mured. Aga maailmas tuleb siis kuidagi hakkama saada ja läbi liikuda. Läbi nende probleemide ja siis te näete ka seda, et kui õpetaja annab kõik vastused teile ette, siis see asi ei toimi. Et siis lõi, et lapse loovus läheb alla, teie loovus läheb anna. Ehk siis tahan öelda seda, et maailmas ei ole õiged valesid vastused, on olemad erinevad lahendused. Ja see, kui teie tahate ühtlusust lahendust, aga lapsed teitse lahendus, on ka täitsa okei. Aga jah, link siis on seal. Digiteenuste autorid on siis mina, Kaido Kikas ja Meelis Antoi. Kaido on ka siin. Täna kindlasti eksperdina saab teid aidata ja kommenteerida. Ja kuna meil on siinke hea huumor ka vahepeal, siis vaadake, kui palju te usaldate meie siukest nalja ja tegelikult kuidas asjad on. Seda võib ka vaadata. Et asi peab olema ka tore selle koha pealt. Nii, aga kui te tahate õpetajamaterjali, siis sellel tingil on siis õpetajamaterjali üles pandud. Saladus on parool ja saladus on parool ka küberkaitse õpetajamaterjalil. Ja siis paluti meid pärast pilootimist ja õpetamaterjali läbilugemist, et me peaksime rohkem metoodikat lahti selgitama, et kuidas õpetada ja millise filosoofiaga lahendada, siis nüüd on ka see sinna õpetamaterjali juurde pandud, et kuidas üldse läheneda asjadele, mis on meie nende kõikide kursustele ühine. Aga missugused teemad siis digiteenustel on? Arutasime siis oma vahel läbi, et mida meie Tallinna Tehnika Ülikooliga ootaksime inimesed, kes tuleksid meile õppima. Ja siis me tahtsime, et neil oleks ühepoolt selline arusaam riigis kui sellisest, mis üldse on ettevõtluskeskkond, mis asi on digiteenus ja mis asi tähendab arendamine, ehk siis sõike projektijuhtimise pool ühepoolt. Ja siis teine osa, mida kindlasti minu teaduskond siis IT-osas ja IT-kolledžis tahaks, et inimesed saaksid hakkama siis webiserveriga, üldse Linuxiga või siis ka niisama erinevate teenuste installeerimisega, halduse ja kasutajatega. Ja kindlasti ka turvalisus on meil olnud siis väga kõrgel kohal. Kuule, kohal. Nii. Need slaidid, kui see aadnesi mõõtudes tuleb mingi foto. Eel on tegelikult suur ii äkki. See on suur ii, jah. Nii, aga probleem, lahendame. Väga hea. Et nüüd tuleb õige, jah? Jah. Super. Ja kui me pilootisime, siis me saimegi aru, et need esimesed kolm peatükki on sellised, mida suudavad õpetada ka sellised majandustaustaga inimesed õpilastele, sest tegelikult on hästi palju sellist rääkimist ja planeerimist. Ja kui me jõudsime sinna maani, millised inimesed ka TalTechis võiksid tulevikus hakata siis õppima tudengitena, siis see osa oli koolidele väga raske. Ehk siis kui õpetaja ise ei ole kunagi serverit installeerinud või ta ei ole ühtegi veebilehte ise kunagi hallanud, siis ta on väga raske need asju õpetada. Ja see tõttu me tekitasime siis kolme astmelise võimaluse. Ehk siis kui laps ise on edasi jõudnud, et ta on midagi seal üritanud teha, siis ta võib liikuda edasi jõudnud teekonda. Ehk siis ta veerib ära siis Debiani endale, seadistab selle ja teeb kogu selle surmurri läbi. Kui õpilane on huviline, aga jääb ätta selliste asjadega ja ei oska ise YouTubeist igalt poolt abi otsida, ei oska siis neid manuale lugeda, siis ta pigem äkki paneb Windowsi peale XAMPi üles, ehk siis paneb sinna omale veebiserveri jooks, mida me ka Pelgulinnas oleme kasutanud. Ja siis Kaidal on luksed nii pikalt selle peale, aga siis elad üle. Ehk siis probleem oli selles, et selliseid teenused ei tohiks kindlasti lasta siis interneti avalikuks ja ei tohi õpilasele siis pärast seda öelda, et oi, et sa said mingisuguse Windowsi baasil mingi asja üles panemisega hakka, et jah, nüüd oledki professionaal valmis ja siis nii kui sa esimene kord ka netti paned viimene õpilast, et on maha ägitud see arvuti, pluss oli kooliserver ja kõik muud asjad ka. Ehk siis selle neljanda-viienda peatükki osas on hästi palju turvaküsimusi, mida me hetkel ei suuda teie jaoks ära lahendada.
aga kui te teete Linuxi peal asju, siis asjad on natukenegi turvalised, Windowsi peal on kui poolturvaline, ärge võrku laske, sinna avalikku, siis on kõik kosti. Ja siis me saime aru, et on veel see low level, kes ei suuda ka nendega hakkama saada, kes tahaks lihtsalt sellest kursusest läbi minna. Ja nendele me siis ütlesime, et no ka tee siis Google saidis oma lehte. Või siis tee Facebooki baasil, pane sinna mingisugune page ülesse ja halda seda. Et sa saad sama kogemuse tegelikult, sest et ka neid inimesi, kes sisu hiljem haldav hakkavad, on meil ka Eestis vaja, mida enam paljud inimesi ikkagi veel ikkagi ei oska. Ehk siis kolme astme sellisena lükkasime need teekonnad siis käima inimestele. Ja siis turvalisus ja kvaliteedi koha peal tõmme meile tagasi ja räägime siis kõigile, et võibolla kõik asju ei peaks tegema. Ja kui sa tunned juba, et sa ei oska, siis saa aru, aga siis ära kõik tee. Ja lõpuprojekt kordab tegelikult seda sama protsessi. Tee palun endale mingisugune idee, realiseeri see kuidagi ära, näita, et sa oskad projekti juhtimise plaani paika panna ja esita see lõpuprojektina. Nii, aga et te saaksite natuke kogemusi, ma tahaks teid jagada siis erinevatesse rühmadesse. Ja kuna te olete nii palju ilustatud oma sõpradega veel istunud juba ühe päeva, siis ma tahaks teid jagada erinevatesse rühmadesse. Ehk siis me hakkame liikuma. Ja selleks, et parimalt liikuda, teeme rivi. Ja rivi teeme seda moodi, et see, kes tunneb, et see vinuks ja samp ja muu asju, tema on natuke aru saada, tuleb siia poole, ülend on vahepeal ja kes ütleb, et see mitte midagi ei saa aru ja see teema üldse on väga eruline, istu saaks seal poole ääres. Tekitame sellise rivi. Just. Et kui natuke tehniline selline installeerimine, veeli server, Linux on sõber, tule siia poole, siis kuskin vahetal on selline taakasutada, sinna poole jääb siis see, kes ei ole üldse pigem nagu kardaks täna arvutit kasutada, mind põhjad juba koos. Nii, peab tekitama siis rivi, nii et kehalis õpetaja oleks rahul ja õnnelik teega. Nii, tuleb saurustel siia poole natuke, tulge siia poole, see juba võetakse siia poole punti, kui see ka nii keskel olete. Nii, kõik võivad osaleda, ei pea kõik. Nii, ma, Janel, kuhu sa tuled, Kanel või siia poole, sa ei saa sinna taha jääda. Sa võin sinna teise, nii et ära. Ei saa praegu. Nii, ja päriselt ka. Janel, tule nüüd siia poole, sa ära valeta. Ei ära valeta, tule. No, sa saad vähemalt hakkama. Tule. Teeme kiirkursuse. Kiirkursus sulle. Käima oskab panna, väga hea. Oled Linuxit näid kunagi? No, võt näid. Juba oled siin poole. Kuidas viist välja minnakse? Nii, väga hea. Viieks loe. Viis. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Viis. Üks. Viis. Teie oma gruppi kaased istuma. Oma gruppi kaased juurde. Nii, ma olen kahed. Ühed. Number ühed. Kaks. Kohu. Siia ära välja. Jah, sobib. Kolm siia. Ma olen kiinni. Nii, nüüd istu kuhugi maha oma grupiga. Ja ma räägin, mida ma teilt järgmise 15 minuti jooksul tahan saada. Just. Nii. Number 1 grupp mõtleb ja vaatab siis Startup Estonia veebilehelt. Tutub erinevate startupidega ja koostab selle kohta vähemalt kahe ettevõtte kohta kiir ülevaatuse. Nii, number 2, tunne kliendi tausta. Saadan teid Statistikaameti veebilehele, võin öelda teile, et septembrikuus avaldati uued andmed Eesti kohta. Nuhkige meile midagi välja noorte inimeste kohta või oma vanuste inimeste kohta, mida nad kasutavad, kuidas nad kasutavad, millised võimalused neil on.
ülesanne kolm , ehk siis grupp kolm , võiks siis hakata mõtlema , et milliseid teenuseid üldse , kas teie või noored , te peate ise vaatama , et valige mingisugune valdkond ja kaardistage see valdkonnas ära , mis seal juba on olemas ja mis siis , kus siis lõhe on . et väga hea oleks vaadata kohaliku omavalitsuse teenuseid , sellepärast et seal me saame ise kõige rohkem kaasa lüüa . Ülesanne neli , grupp neli , kes on meil neli , tõstab käe . väga hea . ma teen ühe vahetuse . grupp nelja ja grupp ühega . Ülesanne neli on , te saate minna veebilehele , kus te võrdlete erinevaid sisuhalduseid , võrrelge eri kahte , saate sinna sisse logida ja seda uurida , aga te võite ka rohkem uurida . ja üles grupp viis , kes on grupp viis ? Te olete viis , jah . vaadake , kuidas teile rohkem meeldib , kas te tahate isket vaadata või siis GDPR-i teemat ? ja no ma ei tea , Aata oskab vist GDPR-i ka väga hästi , et vaatame sellele . ja ma tahan teid saada siis nüüd juba 14 minuti pärast mingisugust väikest juttu selle kohta , mida te tegite , kus teil mure tekkis ja mida te alles saite , kuidas seda võiks lahendada . sest õpilased tavaliselt teevad seda rohkem , aga õpetaja võiks 15 minutiga haarata selle põhikontseptsiooni ära ja omavahelist koostööd teha . siis rääkima . teised kuulavad ka kenasti . ja esimese grupi teema oli siis Startup Estonia . kuna me võtame ka teil kaamerasse , siis oleks kena , kui te tuleksite natuke kas ettepoole või siis teine variant , no see laua külje teeme . või teeme siis mingi esinemise asja sinna alla . nii , aga et kui me jõuaksime ka küberist rääkida , siis sellepärast me teeme tempoga , oi kui tore , nii . ma tahan endale klassi sellise . ja , nii väga äge . pead selle ise tegema , Android selle Raspberry Piiga paluks . nii , aga number üks grupp on , mis seal kõige taga on . ja nüüd on nad lava taga . pange nüüd see lava sealt eest ära . see nüüd näeb ära . ei , nad tuleb , noh , meil on kaamera filmib sealt . Nonii , teed natuke allapoole vist . tere päevast , lugupeetud kolleegid . kuulame . täna oleme siia kogunenud selleks , et arutada läbi esimest ülesannet . esiteks me peaks mainima ära seda , et esimene ülesanne ei ole täidetud täies mahus . kaks viimast punkti jäid vastamata ajanappuse tõttu , aga me võtsime siis kaks startupi , võtsime Fox Academy ja Opiku , mida me hakkasime siis omavahel võrdlema . et need mõlemad need startupid kuuluvad siis haridustehnoloogilise ETK valdkonda ja me mõtestasime ja kirjutasime ära , et ettevõtete eesmärgid on siis , et Fox Academy puhul on siis anda lisatuge reaalainete õppimisel nii põhikooli kolmandas kooliastmes kui ka gümnaasiumiastmes ja siis anda õpilastele iseseisvalt iseennast testida ja kinnistada siis õpitud teooriat . Opiku puhul on siis eesmärkideks just
levinud õpikute kättesaadavus internetist ehk siis Avita ja Kooliõpi kirjastustel ja siis samamoodi ka teha õppimine ja siis õpikute lugemine natuke interaktiivsemaks heliklippide ning visuaalsete elementide läbi kaudu. Fox Academy ettevõte oli loodud aastal 2015 ja Opik, kelle haldes tegelikult on StarCloud OÜ, oli asutatud siis 2000, no Opik iseenesest oli vastusele vajatud 2017, aga see ettevõte StarCloud OÜ 2014. Mm-hmm. Nii ja nüüd ma siin peatan, sest et ma räägin ühe metoodilise triki selle üldse ülesannetega ära, on see, et kui te õpilastele ülesannet annate, siis aega on aega limiteeritud. Ja siis tavaliselt ma ütlengi, et sul on aega teinud 2 minutit, millest ma tean, et nad 2 minutit kindlasti üle lähevad. Ehk siis ma näen, et olete teinud väga põhjaliku juhi tööd, olete selles mõttes saanud. Kuidas teil see ülesanne nagu sobis, et selles mõttes, et oli huvitav andmebaas uurida ja võrrelda? Oli. Ja õpilastele, kui me õpilastega tegime, siis oli samamoodi, et nad ei saanud alusulise start-up on, sest vanast firma kasutuse sõna idufirma, eks ole. Ja just, et mis see start-up kui selline on? Et miks siis tavaline ettevõte ei ole seal kirjas? Kas teil seda küsimus tekkis? No see küsimus oli tegelikult juba mõned päevad tagasi tekkinud, kui meeldis oli kajastatud, et see siis start-up on ja milleks seda vaja on. Ma hakkasin seda mõtlema selle peale korraks, aga jah, vastuseni ei jõudnud. No, ja siis ongi nagu variant on see, et kas õpetaja ütleb vastus ette ja siis õpilased ütlevad aha ja tegelikult unustavad selle või siis tuleks anda see tegelikult kodutööna, et iga üks siis toob siis erinevad fakte ja võrdlusmomente, et see on näiteks lisa asi, mida võiks jätta. Eks siis tegelikult siin kursus, nagu ma ütlesin, on tegemist üks probleemi lahenduse, kus meie ei anna asja ette, vaid ütleme, et tule räägi ise mulle nüüd asjadena. Nii et alati jääb kripeldama see asi, mida õpeta lõpuks ikka ei rääkinud. No teisi trikke on veel, kuidas siis tundi saab hästi korraldada, on see, et õpeta tuleb hunniku raamatutega tundi ja kõik aeg mõtled, et mis nendes raamatutes siis on. Siis tundi lõpus viidid raamatud ära, kui ülikooli professor ei räägi ka, mis see raamatus on. Iga kord mõtled, mis ta raamatus on. Aga noh, vahel võiks siis tuua klassi mõne asja, tunni alguses see teema avada natukene, lahendust mitte anda ja tunni lõpus oleks lahendus anda. Näiteks see start-upi teema võiks avada tunni alguses, et mis see on. Siis tund aega kõik otsivad ise välja ja tunni lõpus tegelikult siis koos arutada, mida siis tegelikult välja mõelda, et mis see võiks olla. Ma sa tahad öelda, mis meil on start-upi ja tavalise ettevõtte vahel, kus öelda sinu oled? Mina esindan start-upi, aga ma võin öelda definitsioon on hästi palju, aga ma arvan, mida kõige enam kasutatakse, millele ka meie IT-minister muidu viita, see oli Steve Blacki definitsioon, et see on ettevõtte, mis alles otsib oma ärimudelit, ehk nii-öelda testimisfaasis ettevõtte. Ja siis hetkest, kui ta enam, kui ta on selle selgeks saanud, siis ta ei ole enam start-up, siis ta on scale-up või siis nii-öelda tavaline ettevõtte. No ja siis teine asi, mida tavaliselt selgitatakse, on siis see, et üks on see, mis läheb kohe maailmas ja kiire kasvuga ja tavaline ettevõte võib siis olla see, et sa tahad lihtsalt arved esitada. Ja see kasvuprotsent on teine tavaline definitsioon ja ta peab olema vähemalt siis 100% aastas kasvav ettevõte. Üldjuhul on innovatiivne lahendus ka. No see on jälle, osad ütlevad, et see peab olema tehnoloogiline komponent, siis ütlevad, et ei ole tingimata vajalik. Kas ta on tehnoloogiline või mitte, aga mingi innovatiivne lahendus, mida ennem ei ole, mis nagu lõhub turgu. Sellised asju väga hästi ka tunnis kasutada, et panna teised õpilased õppima, et õppime üks teiselt. Õpetaja ei pea olema kõige targem, õpetaja lihtsalt juhib seda progressi, et sõike facilitatori roll on. Küsimus sulle vastu, et kas siis metodoloogiliselt või kuidagi su enda kogemus näitab, et see sama, et see kui õpetaja annab selle vastuse ette ära versus see kui õpilane peab ise seda vastust otsima, kas seal on nagu selgelt mõõdetavalt siis ühtepidi parem tulemus kui teistpidi? Kui ma näen asjaga vaeva, siis ma hindan seda. Ükskõik mis asjaga. Ja ma olen nagu selle vastu, et õpida selle vastuseid ette anda, siis tema peab seda maailma ise avastama ja tegelikult noored on selle meil kogu aeg nõunud. Ja siis on meil see vana kuklas olev traditsiooline õpetus, viiskus õpetaja laulis kõik asjad ette, õpetab tehas loengut. Ja on ka hästi palju kultuurilise eritusega seda, et paljud ongi nii harjunud õppime ja nad nõuavadki seda. Ülikoolis ma olen tavanud ära, et Eesti ja Vene kool on väga erinevad. Ja Vene kooli noored on isegi ka doktoriastmes on mulle öelnud hiljem, et aga sa ju ei öelnud meile vastuseid ette ja mina nüüd ei teagi.
Ma mõtlesin, et ma ei tea, et sa oled nagu doktorant, et kas sa ise ei peaks teistele ütlema, et oluline on see, et sa pead ise nagu maata, kus see maailm üldse on. Et mina võin sulle ütleda, aga homme on mingi asi muutunud, eks ole. Et mina ei võta endale selle, et kõike teada rolli. Ja ma, nagu sa ajad, ma ei anna sulle ka täna vastust selle koha pealt. Aga ma ütlen niimoodi, et kõik, mis ma olen ise aktiivselt läbi elanud ja oma valuga läbinud ja eksinud ja sellest õppinud, on tegelikult see, mis jääb. Sest muidu on nagu lihtne. Ma võin teha hiljem ka mingisuguse faktitesti ja lapsed hirmuvad tunnis. Et issa, jumal, ma ei teadnud, et seda definitsiooni elu on läbi. Ja tegelikult ei ole elu läbi, kui sul on kaks erinevat või kolm või oma vaade asjale. Ei ole, elu läheb edasi. Ja tegelikult saab kõik need ettevõtted teha igasuguse definitsioonita, teadmata teeb ju ära, eks ole. Et oluline on jah, et õpilase aktiivsus ise siis tõuseks selle koha peal. Nii, tahad rääkida? Ei, kui sul, mina juhendasin siin täpselt sama moodi. Jah, just. Just, minu juhenda. Lasin sinu oma ämpi taga teha. Ja ma tunnen ennast väga tugevalt sellega. Aitäh sulle. Nii, aga aitäh teile! Ja ma soovitan kasutada siis hästi palju plaksutamistunnist just selle kaasa elamist, mida tavaliselt ei ole. Nii, võtame järgmise ülesande. Kuidas meie kliendi tausta võiksime tunne õppida? On erinevaid viise, on meil siis võimalik klienti küsitleda, on meil võib klienti vaadelda, kuskil tema võib midagi välja nokkida, aga üks väga kasutatav võimalus, kuidas saada teada, kes meil Eestis on, on siis statistika, et mis teie teada saite mõnevalt? Või mis kogemus üldse tekkis selle andmebaasiga töötades? No meil läks kõik segamini. Teil läks kõik segamini, väga hea. Ja lõpuks me leidsime väga vähe ja lihtsalt mina ei ole kindel, kas me leidsime see, mis oli seal vaja. Aha. Me jagasime nagu pooleks, et üks grupp, siin on kuus küsimust, me oleme kahekesi paari kaupa kolm proovisime leida, leidsime ainult pool esimest, teistest ma ei tea, mida. Mina leidsin viimase, et viimases või seda neljandat küsimust tekis probleem sellega, et sellised vanuse vahemik ei ole ja neid ei saanud see reguleerida, et meil ei ole lähteandmeid 16 kuni 24 aastased, et lähteandmed on 10 kuni 19 ja 20 kuni ma ei tea milleni. Et, kus meie teise küsimuse kohta me leidsime neid Statistika amet on siis erinevatel aastatel erinevad vanusegruppid erinevalt grupeerinud. See on üks väljakutse, mis tuleb, mis tähendab seda, et lapsed õppivad sellest mida. Et andmed ei ole ideaalsed, aga kuidagi peab midagi teada saama, eks ole. Aga nüüd tuli siis, minust tuli 19. või 17. september, tulid välja siis 2019. aasta andmed. Ja see peaks olema seal Statistika ameti blogis ka äärel eraldi välja toodud sellele link. Nii et suunatagi neid lihtsalt uurima, et kui sa ikkagi mõtled Eesti peale ja tahad teha, siis sa pead nagu vaatama, et kui sa, kas kui asju selline asi, kus saadas see rohkem palka, kui sa lähed mingid väga kallis teemad ja olid autosid pakkuma piirkonda, kus raha väga ei ole, siis võibolla ei ole kõige õige mõte võiteks. Või siis mina lastega tegin, siin räägid ülesannetes, mis ei ole alati õnnestunud teemikord, siis mina õpetasin oma arvutitunnid aastat tagasi, mis õpilasi väga puudutas loomulikult, et kui palju on lapsi teinud alla 16 aasta aborti. See tekitas väga palju elevust ja kõik tahtsid selle kohe teada saada sellise luule. Mis mõttes, kas keegi on juba aborti teinud selle saanud? Ja pärast seda nad uppsid igasugused muid asju ka seda andmebaasist välja, mida veel oli. Nii et mingisuguse kommiga saab neid sinna sisse, mis neid nagu puudutab ja siis nad uurivad kõik teised asjad välja. Aga põhiline asi, mida ma tudengitega ülikoolis olen siis kohanud, on see, et nad tahaksid õudselt teha materjali vanematele inimestele ja see käib ka europrojektidest hästi läbi, et me tahame teha neile appi. Ma küsin, et kas keegi nagu kasutabki seda tehnikat või ta oskab. No siis selgub, et tegelikult selle vanainimesed appi ikkagi vaja ei ole, aga nemad tahavad appi teha. Eks siis app on neil kogu aeg meeles, aga tegelikult lahenama peaks kliendi keskselt. Ja mida kliendil on vaja? Ja siis on vaadata, et mis tema üldse võimalused asjad on. Et siis see ülesanne peaks tegelikult rääkima sellest. Ja siis me saaksime oma vahel rääkida need fookusgruppid, mis meil on. Ja kas meie klassi sees näiteks on ka kõik, kas kõik vastavad selle ühele, et kõigil on seda moodi tehnika. Või siis seda moodi arvamus, et tuleb välja, tegelikult ka klassi sees on väga palju erinevaid võimalusi, kes kasub Androidi, kes kasub Applit,
kellel vanemad on midagi ära keelanud, kellel on midagi saanud välismaal käia hoopis teise kogemusega, et hästi palju erinevad arvamused tulevad. Et sellised asju tasub arutada, et kas kui palju me saame usaldada andmebaasidega kohalt. Aga mingisugused asjad saada, aga meil oli eesmärk õpetada siis Eesti teenuseid kasutama ja üks nendest on siis Statistikaameti andmebaas. Aga siis aitäh teie grupile! Et ka siis, kuna ma annan teile väga vähe aega, siis kui õpilased jõuavadki väga vähe tehtud ja annavadki rahulikult teada, et seda nad said ja seda ei saa, see on ka okei. Ei peagi kõik asja ju tegema 5+ pealt. Nii, kolmas ülesanne on meil siis niši leidmine ja siin oli vaja siis asju välja mõelda ja tegelikult tuvastada ka sellised auke, et kuhu siis üldse midagi pakkuda oleks. Mis te saite teada? Me keskendusime siis eelkõige erasektori poolt haridusvaldkonnas pakutavatele teenustele. Ja näiteks mulle endale jäi silma ühel eelmisel nädala konverentsil Noorteühenduste Liidu poolt esitletud väga põhjalik statistika. Nad olid küsitlenud noori, see kui noore definitsioon oli jälle suhteliselt lai, et see ei piirdunud ainult kooliealiste noortega. Aga ülekaalukalt ikkagi e-kool oli noorte jaoks see kanal, kus nad oma informatsiooni hangivad. Aga kui me hakkame mõtlema, et kas e-kool annab siis nendele noortele, kui nad kasutavad e-kooli oma põhilise infoallikana, et mis infot nad sealt saavad, et kas nad saavad ka kooli väliste tegevuste kohta, ehk siis nii-öelda teiste erasektori poolt pakutavate haridusteenuste kohta, siis nii see teatavasti ei ole, et e-kool siiski ei ole seni veel liidestunud erinevate muude pakkumistega. Näiteks, et siis arutasime siin oma vajal, et ka huviring.ee ja huviringi.ee ja neid lehti on nii palju, aga nii. Arvatavasti isegi lapsevanemad ei ole teadlikud sellistest võimalustest. Näiteks minu enda kokemus, et Eesti 2.0 poolt korraldatav suvekool hüppelaud tegime küsitluse noortes, et kuidas see info nendeni jõudis meie üritusest ja sealt tuli välja, et 51% kuulsid üritusest oma sõbralt, mis on jälle see, et kus see sõber kuulis, selle kohta nagu ei osanud võibolla küsida. 20% kuulis sotsiaalmeediast, 11% tavameediast ja 14% kusagilt mujalt. Ja oma koolist sai tervelt üks õpilane info, mis jälle tuleb siin suhtuda teatava reservatsiooniga sellesse infosse, et tõenäoliselt need õpilased saavad koolist väga palju infot. Aga et probleem ongi selles, et see infovoog on nende jaoks nii massiivne, et nad ei suuda sealt eristada. Samamoodi näiteks koolide kodulehed, et siin ilmselt ka erinevate koolide esindajad teavad, et mõnel võibolla on seal rohkem infot, teistel vähem. Lapsed vaatavad peamiselt menüüd sealt. Just, et suhteliselt staatilised on osad need lehed, et väga palju ei värskendata ja tõesti ka ei saa siiski nõuda, et väljaspool oma kooli toimuvatest üritustest peaks koolikoduleht teada andma. Nii, ja nüüd ma peatan siit. Aga ma saan aru, et te tuvastasite ära siis, et kuidas lasteni jõuda on jätkuvalt probleem. Samamoodi, mis vanemate jõudmine on täpselt sama probleem, eks ole? Aitäh teile! Nii, see sama uuring, mida sa rääkisid, see on meil ka sütsupiku osane üleval, siis ma küsisin luba, et kas ma võime viidata. Ma ütlesin seda leida praegu, aga ma ei suutnud. See oli selle sama, kui see ülesanne on selle sees, siis selle all on täpselt see vihka. Et see on nagu üks asi, et mulle ka meeldis seda, et oli noorte asju vaadatud. Teine asi, ma räägin siis taustas korraks juurde, et miks ei ole kooli veebides ja e-koolis seda informatsiooni, on sellepärast, et kui on tasulised teenused, mille on keelatud seadusega, sugust rääkis vaat jagada. Ja siis tekib see sama küsimus, et isegi kui näiteks tasuta, siis kas on eetiline. Ehk siis kooli seinale me ei tohi panna, aga siis kooli veebi tohime panna ja e-kooliga on sama asi, et kui näiteks mingisugune firma testmib burgereid ja me teame, et ta on ebatervislik, aga ta on nõus tegema tasuta haridusportaali ja ütleb, et aga mina pean ka saama ja ma olen nõus ka maksma. Eegi kool peab selle ligipääsu annast, ta ei saa ju öelda, et siin ma lasen ja siin ei lase, siis kus on see eetika piir. Et sellised asju võis ka arutada, millised teenused asju tohiks, et kas üldse tohiks lastele niimoodi peale suruda ja neid kallutada mingite muude teenustega. Ja mõned vanemad on hästi resoluutsed täna selle koha pealt, et laha seda infot. Ja mis nüüd e-kooliga juhtunud on, on siis see, et kooli osa on eraldi ja reklaam osa on täiesti eraldi. Eks kooli ei saa ka midagi teha, kui nemad näiteks saadavad infot. Mind häiris isiklikult, see võib olla videos ole, mind häiris isiklikult kunagi see, kui tehti küsitlus kirjandusõpetajate või kuskil ajakirjanduste tellimusel, kus küsiti õpetajate lastelt, et milline on teie koos kirjandus. Ja pärast seda tuli postimees müüki.
selline täpselt see, mis oli täpselt tellimus tehtud, et seda mulle ostavad ja seda koolis tahaksid. Et minu jaoks on see väga ebaeetiline äri ajal ja siia maani ma ei ole nõus sellega, aga seda tehti. Aga siis see selleks. Et vaat siuks asju saad tega lastega muidugi kasutada, et kas, kus nemad oma siis seda nissi näevad. Nii, sisu haridus ülesanne neid. Mis te teada saite? Mis me teada saime ära? Saime teada seda, mida me juba tean. Aha. Mida me teame osaliselt rääkisest ka teistele edasi ja osaliselt tegime siis niimoodi, et mida võib ka koolis juhtuda, on see, et kaks tükki tormavad ees minema ja panevad kõiki seda tahvli peale kirja. Et, me võtsime kaks enam levinud sisevaatustarkvara, WordPressi ja Joomla, sest et nendega tegelikult on see kõik see parem variant, et kui me võtame sealt mingisuguse muu versiooni, siis me never know ei tea, millal seda kas uuendatakse või millal see maha kukub. Enam levinutega on tavaliselt ikka see, et tuleb suur meedia kisa ja kära kõrvale, kui mingi asi hakkab nüüd ära aeguma või hanguma või mõni suurem turvaauk leidub. Mõne väiksema puhul ei pruugiga sellest teada saada ja sa võidki saada nagu nii-öelda rünnakoopiks. Ehk siis nagu näha, versiooni uuendused möödun sellel kuul, Joomla puhul isegi mõned päevad tagasi, litsents siis public. Ja tegelikult võiks sisevalduse kohta öelda, et mõlemad on multifunktsionaalsed. Küll ühe koht, mõlemad on tegelikult portaalid, blogid, e-poed, mis iganes, ehk siis ikkagi multifunktsionaalne. Ja Joomla pigem natukene keeruline sisevalduse poole pealt, WordPress pigem natukene lihtsam. Noh, mõlemal on see tead ja vead küljes. Et see sama portaal Open Source ja Open Service Matrix, mis erineb selle koha pealt, et kui ma peaksin oma serverile asjad üles panema? Mis seal erilist on, see pannud tähele, see 24 tunni printsiip. Eks siis tegemist on siis portaalidega, kus on hästi palju sisu algused testimiseks üles pandud. 24 tundi aegas teed selle süsteemi rumalaks, kõik asjad katsetad, tõmmatakse puhtaks jälle uus päev. Eks siis see on võimalus saata õpilasi, kes on natukene andekavad, uurima neid süsteeme enne, kuna midagi installima hakkavad. Ja võiksid seal katsetada just neid teisi süsteeme, neid ka, aga neid teisi, sest siis nad näevad, kui palju jama on teistes süsteemides ja oskavad hinnata neile pakutavad häid teemased. Automaatselt ka 24 tunni jooksul. Ja seal on niimoodi, et sul on välja saad miniparoolid ja kasutaja, et sa saad vaadata kasutaja, sisse logitud kasutaja versiooni, avalehe versiooni ja admin. Aga sa võid arvestama, et üle maailma, kõik teised ka kasutavad samal ajal, et keegi adminib seal samal nagu sina, sa saad selle kogemuse ka, et mis siis on tunne, kui keegi on sinu süsteemis. Aga jah, et tudengitega ka, tavaliselt ma annan neile pool tundi, kolm keskkonda, igaks kui erineva valima, üks on siis üldlevin ja teised on siis mingid juurde. Nad peavad siis vaatama samamoodi, et kas disaini saab muuta, kas saab kasutajad lisada, mis sa seal teed, noh kõiki asju. Ja nad saavad üsna kiiresti selgeks neile. Ja viimane kord Tallinna Ülikooli tudengid, kes olid programmeerimist rohkem õppinud ja vist varem, siis nemad ütlesid, et mina programmeerin, et pärast seda ise valmis oma süsteemi. Nii et oli ka selline tulemus. Aga ma usun, et noortele, kes ei oska, suurepärane võimalus selle kohaga. Ja miks ma olen nagu kindel, et meie õpilased suudavad neid asju teha, sest mina tegi õppisin seda ka ülikoolis niimoodi kasutama, et mitte midagi ei osanud. Tegin oma magistritööd sarnase asjaga ja tegin lõpus installisin kõik need ime asjad ära ka. Ja mu ei olnud tark kiitavad ja ma sain see hakkama. Nüüd ma olen pärast olen tark, siis kui ma olen kõik läbi olen teinud. Nii et ma saan aru, et tegelikult minu mõelest Meelis tegi 7. tüdrukutega ja nad said hakkama. Gümnaasiumi jutuk isa, et ma ei saa hakkama, see nagu ei päde enam, kui meil 7. klass samana tegi. Ma ei usu seda juttu. See gümnaasiumi kisa tuleb pigem selleks, et saada see võimalus, et mitte teha. Aga seda tuleb nüüd väga eirata, et neil ongi antud see võimalus, et tõstate, et tehnika ei tööta või ma ei oska või ma ei saa. Seda enam ei ole täna ja kui on isegi, siis ikkagi saab selle võimalus, et kui oma tehnika peale ei saa, siis on meil see sama, ja webis saab teha, või on ka mingi veel kolmas neljas versioon, nii et ka täiesti. Et mina olen kohanud ka oma kooli pelgulinn õpilaste, kes seda, et minu koolis saadi kõigiga hakkama, ma poolt klassiski, ja siis samal ajal läksid teise klassirumi, kus õpetaja oli kogu aeg koha ja seal on suutnud mälu pulgal vahetada nime ära poole aasta jooksul. Sest et õpetaja käis ja seletas ja nägutas ja rääkis ja hoidis kätt ja see oli aastat tagasi. Et ehk siis, kui lase kasutad ära, et kui sa anna selle võimalus ära kasutada, siis on. Aga sina õpetaja unistad, ütled, aga ma ei peagi seda oskama. See on teie teadmine.
no siis tegelikult tehakse kõik asjad ära. Ja õpetab usub õpilastesse, et jaa, ma tean, et sa saad selle kokku. Et ühel hetkel tuleb nagu see hetke, see julm joon tõmmata, et mul on ka selle kohta klassis on ka samamoodi ekraanid on pilt peal, et mis nägu ma lähen siis, kui ma olen kolm korda seletanud. Ühel hetkel ma enam ei lähe sinna klassi ja ei seleta, ja siis ta läheb ja küsib kellegi teise käest. Siis oleme rakendanud ka sellise laborusüsteemi, eks siis meil on 5 gruppi klassis, kõigepealt küsid kõik oma gruppikaaslased üle ja siis alles saadad ühe esindaja õpetaja juurde. See ka distsiplineerib seda, et õpetajal on 5 inimest, kellega tegeleda, mitte ei ole 25. Et soovitame ka seda kasutada. Et te lihtsalt ei võta neid jutule, kui nad omavahel ei ole ära arutanud. Saadad kohalt tagasi. Tegelikult lõpus arutatakse kõik asjad ära ja tehakse ära ka. Nii, kõik tähtele! Nii, mis me saime ISKE ja GDPR-i kohal? Kus on probleemid? Mõni, mis teie? Kas me saame? Asu, okei. Räägime, meil on nii 2 minutit teie. Kõigepealt räägin mina, kes ma sest asjast kõige vähem tean. Urve, ekspert, räägi. Meil on siis Eesti EE valitud. Sobib. Eesti elanik, mitte kodanik, aga elanik suhtleb riigiga ja vastupidi. See on siis see suhtluse eesmärk tegevused. Valijakaart, e-post, sisse, kirjutus, kinnisvara, hoitoihi, load, perekonna, seis, haridus, töökoht, ehlis, eesti keele ja kodakondsuse, eksam, retseptid ja nii edasi. See oli siis isikuandmete koos, siis läks ka siin. Need hästi palju tegelikult on võimalusi. Kõike. Turvameetmete kirjeldus. Siis seda logida ID-kaardi, mobiili ID, panga, linki, smart ID-ga, korooliga ei saa. Üliturvatud. Ütles ekspert, millest parem. Ligipääsevad erinevad organisatsioonid, kohus, politsei, nõige, kassa ja nii edasi. Probleemid. Andmete väärkasutus. Oota, mis see 15 minuti siis välja logimise? See lihtsalt soovitus. Okei. Ja ekspert minu kõrval ütles veel, et kes on töötunud kohtus, ütles, et droon võib luurata sinu akna taga sinu andmeid ja see on näide elust, mitte fantaasia. Rohkem ei jõudnud. Eesti EE, kui nüüd võtsa Kaido Iske peale ka selle koha pealt, et see vist tead vastust, eks ole. Et kui palju ta siis meil üleval peab olema? Et noh, kas ta peab olema kõige kõrgem, et ta peab olema kogu aeg üleval 24-7 või tal võib olla 0,00999? Nii palju ma nüüd tead. Ja meie, mis oli, miks ma tõin e-kooli näite koha pealt, on see, et meile kooli inimestele, eks siis õpetajatele on e-kool nagu, või siis see e-kooli laadsed süsteemid nagu selline, kui ta maas on, sa ei saa tööd teha. Ja kui koolis internet on ära, sa ei saa tööd teha. Ja Eesti EE on siis meil Eestile see, et kus seda ei ole, siis nii. Aga kui sa nüüd vaatad iskeklass, kas tal oli kõige, minust oli tal mingi osad, ei olnud kolmandast andre või teisega. Ei ole. Just. Et tegelikult riik ikkagi ütleb, et vahepeal võib korra ikka maas ära käia ka, eks ole. Aga e-kooli kohalt ütled, et ei, et me ikka sul mingi päeva või kahega lahendame probleeme. Aga praegu ma seda helpdesk listi näen, siis on niimoodi, et kui on 5 minutit maas on, siis on elu läbi. Tegelikult süsteemid ei ole mõeldud, et on kogu aeg üleval. Seda tulekski õpilastele selgitada, et kui me küll arvame, et Facebook on meile kõige eluliselt vajalik, no siis antke andeks, tõmmad ei pea garanteerima üldse teenust tegelikult. Lihtsalt nemad saavad sellest kasumit, sellepärast nad hoiavad seda hästi üle. Aga võt, jah. Et siis see nagu avas päris paljud inimeste nagu sellest maailma, et aga ei siis ei peagi üle. Et ma ei peagi e-koolis sõltu. Aga teil on siin kursus üks vastuolu, ma tahtsin juhatada sisse, et seal on need samad, see käideldavus ja need kõik kolm mõistet seal, et nad on väga pinnapealselt seletatud, et seal jääbki mulje õpilasel see, et see kõik, ükskõik, mis teenuse ma üles panen, ta peaks nagu kogu aeg üleval olema, et see ju ei ole, et isegi eBay oli alguses, kui ta tuli, oli mingi reede, oli mingi aeg, kus ta oligi ametlikult maas, et vahe on võiks mõelda seda ka, et meie või koolis käinud, meil on mõelda Facebooki. Käisime ka koolis, aga tallib see jäänud. Et jah, see ongi asi, mida koolis arutada, aga kuna see kursus räägib tihti selle asjade arenduseks, siis see osa on meil jäänud nagu väikseks selle koha pealt. Ja me üritsime ka neid asju natuke seletada seal küberis ja see on lihtsalt liiga arusaamatu. Ka täiskasvanud inimesed on see arusaamatu asi.
nii et me lihtsalt näitame, et seal olemas, kui tulevikus satub tööle, siis sa võib kuulnud seda sõna, me jah, ei eelda see kõike oskada, aga jah, et selle e-kooli näitega me üritame natuke avada seda teemat nende jaoks, et see ei ole selline asi, mis on kogu aeg sul olemas. Aga jah, ma mäletan magistraatiri ka seda, et need ka ei saanud aru asjad. See on raske teema natuke. Teised mõistada samamoodi, et see on hea, kui ta hiljem tuleb sinna sisse teemana, aga mis mulle ei meeldinud, oli see. See oli kuue, okei, see teema. Jaa, ta on turvateema, ta ongi turvateema. Tähendab see, et kooli peaks nama kiti vabaks ka teeme. Okei. Pekka. Nii, üks asi, mida meil ka veel võttesime, et ka selle turvakursuse koha pealt, mis meil on see küberkaitse, et kui me laseme, noh, me lähme väga tiiti kooli näidetega, siis teil võetakse lihtsalt kooli näidet maha. Ja öeldakse, aga noh, mis mõttes ise jätsite vaad oluliselt. Et me ka seal piiri üle käime mingit asjadega. Aga jah, nii selge, et selle kohta me Kaidoga võtame läbi, kuidas seda paremini selgitada ja võib-olla rohkem lahti seletada. See on hea tagasi. Vaatame siis ära ka küberkaitse kursuse. Digiteenustes on siis määgin sellise praktilise ülesanded, materjali, kuidas see maailm on. Nagu pilootisena ütlesin, saime tagasi, et need tehnilised osad olid rasked. Ja me ei oskagi sellest täna üle minna muud juudi, kui tuleb järelikult õpetajad, kes on sellest tehnilise osa õpetamises rohkem huvitatud, eraldi koolitada. Et siis kas meilis võtab ise need inimesed ja näitab, kuidas ta teeb ja kuidas ta õpetab. Need, kes on koolis veebi teinud, need inimesed on potentsiaalselt, kes võiks seda osa õpetada. Ja siis teine asja, mis me mõtlesime, on see, et äkki seda kursus peaks andma kaks inimest. Üks on see tehniline osa ja teine on siis see, mida suudab siis ka majanduse õpetaja äkki ära. Nii, aga küberkaitse. Küberkaitse koha pealt oli meil siis neli põhiautorit, kes siis on kõik Tallinna tehnikaülikoolis kunagi läbi käinud või siis praegu õpivad või töötavad seal. Kool õpetaja materjali jälle saladus. Nii, link on nii vale. Kohe paneme siin õige. Küberkaitse. Ja teemade koha pealt, siis kui te ainekava vaatate, siis ainekavas on seal tegemist üle 100 tunni materjaliga. Siis tuli teha otsus, et mida me siis jätame, mida me ei jäta. Aga siis me otsustasime seda, et äkki koolis ise teaksis otsus ja tegime kursuse, mis on umbes 70 tunni materjali peale. Et kooli tuleb ise hakata valikult tegema, mis on teile kõige olulisem. Sest osad asjad on osades koolis õpetatud kodanikõpetuse tunni raames, osad kuskil arvutitunni raames. Et siis tuleb lihtsalt vaadata koolis läbi ja kui koolis ei ole midagi tehtud, siis võtta see lihtsam tee, mis teil võimalik on. Aga jaguneb ta siis ainekava jagunes ise neljaks, meie teesime ta kolmeks kokku, oli nagu loogilisem, on siis infoühiskond, mis on selline lihtsam nagu digiohutuse teemal, et kuidas ma siis ise internetis käituna, mis on siis minu andmete koha pealt natuke olulisem takakab tulevik, et infoühiskonna areng ja tulevik on Eesti põnev teema, seadused ja regulatsioonid. Ja siis me võtsime sellise tehnilise poole, kus saab nagu rohkem proovida ka midagi. Ja seal on siis risk ja oht. Andmete identiteedil on need lihtsamad pettused, kelmused, vaime, füüsiline tervis. Sellised teemad võtsime läbi. Need koolid, kes on läinud väga sügavikult, siis neile on seda vähe. Et nemad tahaks juurde siis üldse tehnilist kursust, aga võib-olla siis tulevikus, kus saaks nagu vaadata hetkel, kes nüüd tahaks sammu edasi selles kursus astuda, siis on ülesanded targalt internetis.ee, õpetame siis noori häkkereid välja. Seda on siis viidatud ka edasi õppimise karjääri all. Aga vaatame jälle ülesandeid, aga selleks tahaks teid jälle gruppidesse jagada. Ja nüüd jagame siis samamoodi, et tuleb jälle rida. Kes on siis, ma ei tea, küberkaitse, digitaalne ohutus, annan oma paroolid kõigile sellases. Nii, et teeme rivi jälle.
kõike jagan kõigega , paroolid ka on avalikult seina peal ja siinpool ääres on siis need , kes on need tunnevast väga eksperdina , siis on digitaalse ohutuses , kes on ise natuke teinud midagi ja siis sedamoodi . nüüd vähemalt tulevad kõik ettepoole , ma saan aru , et keegi paroole ära ei anna . ei , vot sina oled , näed , liigud siin , tõlkisid meil kõiki imeasju juba , nii et tule , tule . millele kohe ? ma isegi panin arvuti . no vot , vot , vot . panite arvuti kinni ? Mirel , tule nüüd ära , sa eile arvutasid . sa ei ole seal . Mirelile , ma Mirel leidis eile arvuti lahti , ma joonistasin talle ühe naeru ära . nii , Janel , nüüd jälle vale koha peal oled . ma olen kuulnud , et sa oled kuskil koolis seda õpetanud . Ja, ma jagan paroole kõigil . jaa , sa jagad ka paroole . kooli ajal mina jagan paroole kõigil . no jaa , jaa , mis tegi . no aga jah , see on natukene segamini . julgelt võiks . jah , ja teeme selle rivi , et kõik ära loovad . nii , ja nüüd on . nüüd me jagame kaheksaks . üks , kaks . kolm . neli . viis . kuus . seitse . kaheksa . üks . kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa , üks . kaks . nii , sõbrad , leiate ülesse , ülesanded on siin . üks . üks . üks . neli . kolm . ja aega anna kümme . kolm , üks , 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 kolm , ma tulen siia . see sinu lause ei tea . ja te saate selleks nädalas mõelda . ründame lihtsa nutikasse . mõtleme , kus siin on jamad , kus , mis tehnika siin on , mida saab rünnata , kuidas lihtsalt , kuidas saab . igal rühmal on oma ülesanne . nii , Vildikas , ja Vildikas , no meil on , mis meil on , meil on õpetaja arvuti , eks ole . kaanid saab rünnata , see on meil mingi lift on ju , see on mingi jama koht , eks ole , lifti saime üle vaja , kui et oleks . ja las keegi küsib , vaatab nagu , eks ole . nii , drooniga öeldi , et lendad . ja
just ukse vahel on mingi padi pandud, ukse vahel on padi pandud, ei saa mida rünnaku asi, mida sa saad rünnaku. On see suvane vahel. Mis see on? Kui jõskine? Kas see on nii võitud? Ja
no lahti vähemalt . aga kellel on Delli laadija ? aga võtame siis kiiresti asja kokku , kuna meil on täpselt nii palju aega , et üks minut on iga tiimi kohta , siis me teeme seda väga kiiresti . me juba kontrollisime Kristi üle su arvuti , nüüd sa jätsid selle siia laagile . meil on neli laadi . usu mind , me leiame selle laadi , kui vaja on . oleks ma tüdruku pannud , mitte isa ta harjutas selle  nii , number üks rühm , infomanipulatsioon . ma küsiks , kas kedagi on kriteeritud , aga pidutsi kõrvast . teised rühmad ka nüüd kuulavad , mida räägitakse meile . infomanipulatsioonid , teil oli siis , ma saan aru , tekkis mõte , et kasutada seda pool infot , jah ? pool väärinfot . päriselt ka , meil nüüd söögiaeg läheb , kui me ei . üks minut . ja , üks minut . räägi see huvitav  mis küsimus on nüüd väga palju , nii oot , kohe , kohe . Trump on nüüd tasub pileti . ja , Donald Trump annab kõigile ühe otsa pileti , kes soovivad ära minna Ameerikast , kas Mehhikosse või Aafrikasse . ma usun selles . meie uus , meie mõeldud välja uudise põhi on see , et Pärnu Postimehe arvamuslugu , õppimine on tudengi töö , mille eest tuleks palka maksta , sest et come on , eks ju , ta ei pea minema tööle ja meie tuletasime sellest uudise aastast 2022 hakatakse journalistidele õppimise eest palka maksma , et nad jõuaksid endale nii piisavalt kiiresti soetada peale tulevat Apple'i iPhone'e . oma õla on alla pannud startup TransferWise , startup'i TransferWise , Nortal , Cleveron ja nende miks ongi IT-sektori töö leevendamine , sest et iPhone'ide kasutamine ju nii ja teie aeg on läbi , väga hea , igal juhul parem uudis , kui täna oli Tartu Ülikool , kes ütleb , et tudengid peavad maksma . väga hea , et selliseid valeuudiseid , üks on õige , üks on vale , vaata , kuidas vahet teed . võib ka mängida väga lihtsamat mängu , räägi endast kaks fakti , üks on õige , üks on vale , vaata , kuidas ära tunned . ja siis näed , kuidas tegelikult mõned inimesed oskavad manipuleerida rohkem ja mõned ei oska , aga see on selline asi , et kui sa oskad ka rohkem näha  nii , kontode analüüs , kolm veebilehte , mis teile kõige rohkem meeldis ? kui jõudsite otsa vaadata ? jõudsime ikka . no need on tegelikult , need on natuke erineva sisuga . et kui see esimene rohkem räägib sellest , et milliseid . jah . et milliseid nagu asju üldse see leht nõuab , et millega peab nõustuma nagu  et rohkem räägib sellest , siis ülejäänud olid need , mis kirjeldasid , kuidas siis nagu oma selle konto kuskilt ära kustutada . ja selgus , et ega nii lihtne see vahel ei ole . et näiteks kui Facebooki puhul jäävad alles kõik need sõnumid , siis selle vene versiooni kohta , see VK kohta oli ainult sihuke kommentaar , et seda on lihtne kustutada , aga kuidas seda teha , et . infot ei olnud . Infot ei olnud . ja mõlemad , teised ma vaatasin , seal on ainult lihtsalt nagu keegi kasutajatest kuskil mainis seda , et see on lihtne . ahah , okei okay. . jah , et on olemas selline asi , et sa kirjutad oma Gmaili aadressi , paned parooli ja siis tema otsib sinu postkasti läbi ja annab sulle välja kõik kontod , kus sinul on konto . väga hea teenus , eks ole , kohe nägid , millest peab eemaldama , aga kui sa selle korra peale endale lasid , mis su meeldidega tehti ? just , ma lasin korra peale , võin öelda , põnev oli . ma pidin kohe kõik ära vahetama , kõik oma paroolid . aga jah , et siin tasub siis rääkida võib-olla sellest , et ka küsida , et kas te kasutate konto paroolide hoidmiseks midagi . ja mis need variandid siis võiksid olla , et kas sul on see kuus parooli või sul on mingi password , mingisugune gorilla või mis iganes nimega need on . aga see on tavaliselt asi , mis lastele väga meeldib , need uurides nad tegelikult saavad aru , et võib-olla peaks mingi  uutmoodi käitumist tegema . mis on väärtuslik või kes on väärtuslik , ülesanne kolm . nii . kõigepealt siis valisime ruttu ära , räägime sellest . ja rohkem inimesi . säästa tuleks reisijaid . säästaksime siis inimesi loomadega võrreldes . laseme kõike maha , mul on tunne praegu  siis eelistame heas vormis , pigem eelistame naisi , noori ja kuna
tehisintellekt areneb, siis hakkame vaatama kindlasti, et me läheme varsti nägu sinna sisse, eks ju. Siis hakkame kindlasti eelistama haritud seaduskuulekaid ja noh, lõpuks siis võtame selle rahapunkti ka, et äkki siis rikastega läheb paremini. Iinas on siis meil igal inimesel küljes mingisugune number, käitud halvasti number läheb allapoole, et prillid paned ette, siis näed, kas on ulme, siis väga ei ole enam. Ehk siis, kui ma Ameerikas olen, siis neid teemasid ei arutata, ütleme niimoodi, kõik on väärtuslikud. Aga kes siis pääseb lõpuks, on... Auto. Ei, no auto ka, selles jah, jah. Aga kes järgmisena pääseb, oli siis meeste rahvas, kellel on väike beebis üles. Nii et, kui mees ennast pääseb, ta astub beebi jäädus üles. Beebide müük poest. Just kui jõudis välja, et ta just avati just startab beebid poest. Nii, üles. Palju maksavad sinu andmed? Mis see tead saite? Meie. Tegelikult ei maksanud suhtnud. Just. Et aga palju te enda väärtuseks saite, kui sisestasite? 159 dollar. Ahaa. Mina eile... Oli soov. Okei, oli soov. See oli alla toos. Selle eest sa oled nõus müüma. Jah, selge. 60 dollari eest oleks saaks kõik info kätte. Ma olen odavavad ja alla toos. Just. Et on siis juba väike veebileht, kus sa saad määrata enda väärtuse erinevate kategooriates. Ütleb sul lõpus, palju sa siis maksad enda meelest. Minul oli siis 3800 dollarit. Ja lõpuks ikka olin alla euro. Laste soov on ikka miljoneid, siis saad ainult paar tolderit. Just, et see on väga vahva leid meid. Täna on kohe mingi saad. Et soovitame. Nii, mis viirused meil olid? Meil olid siin... Kust üldse saab selliste hashide kohta informatsiooni? See on virus.com. Siis... Nimesid on siin erinevaid, aga meil siin oli mingi... I love you virus oli. Mingi My Doom, siis on... Ojan Backdoor mingi selline. Et oli küsimus, et kuidas siis tekitada viiruste ja üldse sellist teemad vastu huvi. Kui sa arvad õpilastele ette sellise koodi ja ütled, et tegemist on mingisuguse viirusega, mingi salakood, eks ole, siis kui ta läheb sinna virustotalisse, teeb selle koodi seal ära, vaatab, uurib seda, siis ta saab paremini aru natukene ja ta tegib huvi sellise viiruse maailma vastu. Kui lihtsalt loetleb ette talle, et oh, meil on selline viirus, see tegi seda, see tegi seda, no siis minul ei teinud ju midagi, eks ole. Aga kui ma ise selle läbi teen, sellise salakoodiga. Et miks hästi palju QR-koodi koolis kasutada üks ülesannete tegemisele? Mul on QR-kool laua peal, saad arvab ülesanne. See tegelikult tegi huvi, ma juba nägin seda ja siis ma lahendan ülesande. Ta nagu otsingu mänguna on. Et mõjub tegelikult tunnis paremini. Et, ja iga üks ei saa kõik samu asju näiteks ka. Siis on hea. Aga jah, et siin me saame rääkida, et see asi on hash, eks ole. Et igal failin on hash, ei ole viirusel. Ja need midagi siis tähendavad, et ma midagi muudan selles viiruse koodis. Sama viirus natukene erinev ja kohe jälle viirus kõrre ei võta. Nii, kellega on tegu? Kas keegi sai kätte mõne inimesele? Me katsetasime siin, me püüdsime neid seal rea järgi ära ajalt esimese rea meesterahvadega. Eks selline veebileht nagu Skype Biometry, kus sa saad ka põhimõtteliselt sisestada foto ja siis ta tuvastab. Ekraaniga telefoniga pilti tehes ja mobiiliversioonist, siis ta suhtes tuvastada selleks vasakult neljandest rahvus, keda me ei tundnud, et ta suhtes tuvastada selleks käsimeste rahvus. Siis võibolla, kui ma oleks desktopin võtnud selle screenshoti teinud ja siis ta võibolla oleks võrraldanud tuvastada. No lastele tegime lihtsam üles, et panime nimed olla ka, et ta pidi lihtsalt googeldama, aga kuidas seda siis lahendada on siis lõikad välja ja Google pildi otsing ja võtab välja tegelikult enamik nendest. Ja siis tõesti on see, et neid mehi tuntakse rohkem, naisi tuntakse vähem, et pidime otsime siis ülesandeks, et oleks võrdselt näiteks. Ja siis selgus, et mehed on ainult kratid ja naised pole pahandust kuskil teinud ja et ongi sõike ebavõrdsus seal maailmas veel.
nii et naistega oli natuke keeruline, aga siis leidsin, et okei, paneme siis neid tublisi eksperte ka, et kes on siis midagi korda saatnud. Aga jah, vaad sellised ülesandeid on meil ka küberbankil, et on pilt, küsitakse, kes on ja kuidas kätte saad. Kes siis pildil on? Kes siis pildil on? Minge sinna keskkonda siis teete? Steve Wozniak, Edward Snowden, Julian Assange. Nii. Ja me kohe võtame stiili kõige lõpus, oli kõige makriili. Aga ülesanne 8 testi ja mõtle oma paroolide kohta, kas keegi tegi testi läbi? Nii, me jõudsime teisele lehekülje lõpul. Nii, kuidas tekkis, kuidas tunne tekkis, et kui lapsed seda testi teevad, kas nad mõtlevad asja tule natuke? Nad peavad keskenduma ja sellele töökoha põhimõttele siis nagu koolile. No, praeguselt on nii, aga siin võib mõeldada käib põni võiks, kuidas tuleviku töökohast käituda, eks ole. Mis siis need VPN-id asjad tähendavad, eks ole, ka jälle otsivad välja. Ja tegemist on siis TNS-e see magistri tööga, kus siis ta võisuse ingliskese testi, mis siis asju saab siis mõõta. Nii, on sait, mis võib või siia vaatama tulla. Kõik võivad siia vaatama tulla ja kaasa mõelda meiega. Meie tahtsime maa murda Nitsa nutikassi. Kuidas meie nüüd hakkame siis üldse lahendama seda probleemi? Näiteks teie alustate selles, et kaarisite ära, missuguse tehnika siin on. Et te ka näete kõik seda tehnikat. Ja iga väega saab mingit jama teha, eks ole? Ja kõige huvitav, mis oli see lihtik. Vaadis ja palun. Jah, näed, see tuleb olema seda näha. Ja telekad. Kuidas meil teha? Kuidas? Ja Kaido tegi siin alternatiivset kaardistust. Räägid ka meile, mis sa räägid? Ma pärast ütlen, et mulle võtlis sinna. Aha, okei, sa räägid pärast siis. Nii. No me ei õksi vaid vaja ei rooda. Aha, jah. Kus on? Kus on, jah? Kus on? Kus keegi saab aru? Kus on? Wi-Fi rooda. Nii, vaadake. Ta on ära peidud. Aga on siia. Aha, jah, no näed. Nii, mudel on näha, number on näha. On mudel number näha. Kui ei ole, toome tooli. Ja kuidas me sisse saime? Kes sai ühest uksest, kes sai teisest uksest? Kellele viseti aknast võtti? Aknas on... Nii. Trooniga saab siin lennata vaata. No jah. Aga Kristi sõtsi, et vahepeal uksed on lahti, eks ole? Siitpond on kindi, sealt on iga poolt läke. Üle seal tee nii-öelda saab siin optiga vaadata. Aa, just. Kas mis talu lasku selle asja? Kas teil on nii palju varjata siin, aga siiks niimoodi? No näiteks saate teha koolis seda, et kuidas siis teie koolis asju vajatakse. Kuidas saab kooli sisse üldse? Mina saan igasse kooli sisse. Väga lihtsasti. Ma tulin IT juurde. Siin on võtmed, siin on see kass ka veel selle kaasa, et jumala ees seda IT juhti, mida keegi ei taha näha seal algorusel. Sest ta on teatud nii jõudne inimene, kes alati on kuri, kes nõuab korda ja siis kui keegi küsib IT juhi juurde, siis on parem see kohe ära saata, sest on samasugune inimene. Ma olen igal pool sisse saanud. Ja siis ma olen Tallinna ülikoolis, ma sain niimoodi, me teeme tudengi projekti, meil on näha vaja kõiki kaameraid, mis me selle tädikesega koos vaatasime kõiki kaameraid. Nii, siis mis on veel? Kristi, kas sa laenaksid mulle hiirt? Sulle kui nii on seal? Mulle läks ei ole hiirt. No vaata, et hiiret sain jätte niimoodi, noh, Mirellil oli see mälupulganali, et sa tahaksid, ma kingin sulle midagi, eks ole. Et noh, väga lihtsalt selliste inimlike asjadega saab nagu sisse. Jah, see on lahti. Kellel on arvuti praegu lahti? Mulle. Jah. Ma saada kiire meili. Ma eile juba joonistasin sulle midagi. No võt. Nii, Kaido, mis sa räägid? See ei taha keegi joonistada. Jah. Ma ka lahti. Sa kellegi arvutasid veel lahti. No ma räägin. Nii, Kaido, räägi meile, mida sa teeksid siit, kui sa... No, okei, kui ma oleksin väga paha inimene. Ehkki ma olin päevalt luurel. Siin... Kui võiksin pidata paremine pulka maha, kaotada ära, kus peal on midagi huvitavalt, mis tuleb väga nakatada masinad. Ma jätan kuskil nõgeda maha. Ei seta siin laua ka? Siis tõud koolidest oli juttu vastas maja, aga tegelikult üks pangin ja binokel. Et kui elu rool on lahti. Siis... Noh, kui ma oleks väga jõhkri inimene, siis
ma süstiksin midagi sinna veeparki. Aitäh. Kujuti seal, mitte midagi kõrgat. Aga esnaga siis... See õpikus on väga vahva lugude käikult. Oli räägiti ühest lennuturvalisuse praktikandist, kes tegi oma turvatöö eksamit. Ülemus käis andistada ülesande. Seal on põhulik. Parasel kui inimesed lähevad peale, siis nüüd siia panna sinna pomm. On mõdugi mängud. Siis on pätt, siin mõdes on natuke õhkulasta panna sinna pomm. Samal ajal, kui kõik peal läheb. Põskas kasvud juukseid, et kuidas võimalik on. Läheks ju kohe ära. Meeskund on see, et reisid on peal. Siis juba tehke ringi. No igistad seal 5 minutit ja siis selle peale see ülemusite järgul manun sulle lähtematust reeva riide. Pane selga, mine pane paika. Mis pakub, mis oli? Mingi munder? Jah, täpselt, õigesti kohta läheb. See tavaline... Kollane vest, see kollane helku vest. Panin seda peale, läks tähtsa näoga jalutas sisse, keegas selle kappi tahti, pani mängupommi sisse, jalutas välja, mitte keegi mitte midagi löönud. See on see, et inimene kuulub sinna sellesse keskkonda. Ta pidi seal olema. Ei pea isegi lentori mundrit panema sellega. Tavaline helku vest. See on mingi töömees, noh. Ja see, samamoodi üks teine vend läks mäleta bändi. Pääses tippbändi backstage ja klava taha. Ka niimoodi, sest ta nagi välja nii, et ta pidi olema seal. Ja sama asi käib ka näiteks keelekasutuse kohta. Kui te teate õigelt terminoloogiat, muidu see pedi näide oli väga hea, see on täpselt see, et mul on ite juhti vaja. Et see on täpselt see, et see on täpselt see nupp, mille peale vajutada, et inimesed peab näks tahaks. Mille aga ma ei taha, see on mingi jäle mingi noorik. Mille ära kõrku. Nii, siis veel, mis meil võitavalt on. Lausin treegitest oli juttu. Lagi. Kui ma olen paha mees ja käisin luurel, siis siin on sõike lämbu, et üks kaamera või mikrofon rohkem kui vähem, sel ajal mitte keegi ei näe. Kui tegelikult ma panen siia kuskile mingi väikse kaamera, kas keegi ei näe taga, et on siia tekinud. Või mikri. Jälle see sama heikukest jäsi, see on sõike ämbiku võtk siin üleval, midagi ei näe. Siis, nojah, see sama vestiga meilt läheb sinna alla puudi taha ja näpib seda. Tässä on aga. Minu poolest käib keset tundi. Keset tundi läheb üks vestiga mees sisse. Omadust, minu on vaja lähkulkist järgu peale anda. Kas keegi õpetada, et julgib küsida dokumenti? Äkki võib vahendust tulla. Nii, wifi. Wifiga kõige lihtsam lahendus panna püsti. Siin on veel see hitsa avalik wifi leviala. Jah, nüüd sa nõudiga silma viiteta. Ma panen, ma teen leviala, mille meil on hitsa küll alla. Ja pumpan kogu liitlusi seal, kuhu vaja. Siis, mis veel? Kapid üldugi on siis riidehoid, taskud. No kõige käsid ka. Et alati see on ka just koht, kui võib midagi mureneda ja mis prahdada ja pannakse just... Praht on prahdada, aga prahi peale on kirjutatud parooli uusikult. Või mingi huvitav muud. Kas te teda telefoni numbrit? Nii, aga et veel meil läheb sööma, siis meil on ka talendijaht, erinevad võistlused, erinevad seminaid õpetajatele. Minu küsimus on see, kuidas liksiga saada kiiremini alla, et ta vahekordus peatuks? Millised nuppe vajutama või on? Ja lähme nüüd sööma.